Tini belai kha tongthokmani kok, Twisa Rangchak ang 5 bochor oroni MLA wng thangkha. Oro a jora chini Brojo Kishore tongo, Khogendro tongo, Takhuk Molen Boro, Rajnagar ni kaijak khaibo borono jora jora tongo, jora jora ayang tongo, bono mano hai. Kwbangma oro borok rok baksa kwrwi khwna tongkho. A 20 bochor age juan hinjak rok tabuk khe chenglai nukjak tongnai rok ang nukha hai khe. Norokno nugwi belai kha tongthogo. Tini chwng Tipra Motha birat ekta challenge ni bwskango bwchai ma tongo. Dophani hamkrai, hano narak lainani, mono Tipra Mothani ma, chini leader, Bubagra, bini kaisano slogan je Greater Tipraland ma tubunai. Chobano kebengnani bagwi kwbangma borok tabuk toling sikarini bhumikai guri tongo hai. Kebo ba gan rwchabo, "Dil diya hai, jaan bhi denge, nangkha ha hu de denge," hinwi rwchapnai rwchap tongo. Agi khe sao tamo Bangladeshi rok khlai srai srai khe Tiprasini no Tripura rajyo ni asa jora tikte bwsa di hai. Bangladeshi rok kuno compromise kwrwi. Rignai risa khibiwi nangkhai bosta simi phan kanlai swbrak lainai, tobo Bangladeshi rwklainai. Jora kaisa borok kintu kobor chakhai. Tabuk abo bo sao tabuk. Abo bangni tamo Bangladeshi je rwkhlai manya tabuk greater unity manlainai. Sabo abo tomsa sikari, tolik sikari rok hai. Borok sanai borok bubagra Greater Tipraland twi manai. Greater Tipraland ba chwng se rwnai. Sabo ya khai tonina tangwi riyano. Sao bubagra Kokborok de manba? Kokborok maya bono jati thansa khlai Greater Tipraland tubunai. Chwng proshno khaina muchungo a borok rokno. Nwng Kokborok mannai, nwng khe tang Kokborok kogwi Hindi chaya chukya salai, khaita he, jaita he hinwi salaiwi. Ha? Kokborok maya raja. Bole phaidi, phaidi. Khulumkha ang tini kok besi salia, thansa, Tiprasa, bubagra tini Tiprasani kok thaino Delhi porjonto sinimung rwkha hinwi. Wng thansa hwnmani, the meaning of thansa is unity. A unity ni Kokborokno tini Agartala ya Delhi porjonto, Modi porjonto sika, what is thansa? Ano Kokborok mannai rok khe tamo wngkha, Kokborok rwchapmung pogwi tamo khe, "Dil diya hai jaan bhi denge, chahiye to zameen bhi de denge," hinwi rwchapnai tongkha. Ha? Kokborok kwrwngrok, borok joto Kokborok kwrwngrok, bumungni uklok bai jingkhe bai se bai kai. Ang bar bar abo sao. A party thangwi jingwi thango. Tini oro chini Sir Ranjit achukjak. Bo phang khna borok bai thangwi Ranjit jing hinjaknai bo bai. Ha? A Ranjit jing hinjakma bai se. Nini Reboti ji, Rampodo ji song chakjak lai ya hai. Kokborok kwrwng bung borok. Kokborok kwrwng rok se tini tamsa. CPSC o proshno khaidi, wanjwi kok bai se khaidi hinwi sahoro borok. Wanjwi script bai se khaidi. Kokborok kwrwng rok tini Delhi ni tomsa sikari dam manna bagwi tabuk khe borok chaya chuya khai, hum bhi gaita hai, hum bhi khaita hai, abo Hindi to bahai khe salai tongnai. Omono ma sininai chwng. Mo kebengnai rokno chwng ma sininai. Dopha thansa bobo. Sikok bai borok kaham thansa wnglaiya. Ha naraknai bai ha phalnai thansa wnglaiya. Chwng ha narwknairok joto thansa khlai Greater Tipraland tubunani, omo se actual thansa hai se. Borok sao 60 60 jidinani hai. 60 60 kok to bujina ble. Ek dui khai koni thangwi 60 ta hai. আমি বিজেপির বন্ধুদের বলছি, বক্তব্য দিতে খুব সোজা, 60-e 60 pamu. Abo ki lottery thwngman doba? Jandi muna thwngman da abo? 100 darai ike ki ike 100 tisai langnani? IPFT bai mililaiwi vote bwsaphu je 60 o matro 44 ta mano borok. Tini BJP-র কাছে কে আছে? সুদীপ বর্মন kwrwikha, Ashis Saha kwrwikha, Ashis Das kwrwikha, IPFT bo logi kwrwikha. Mebar ahai prakton agini Tribal Welfare Minister tini ule abo phaila haple haple phai khai to Tipra Motha. Tarpore bo BJP 60 o 60 dinai. Takhukni mililai rwlai se nwng 60 o 60 maliya. Takhuksa to kwrwikhano. Tei kaisa je BJP tak bwsai tongnai. Bini bo mokol kol iyo yasa singha to tabuk hai khe. Nwng da 60 o 60 dinai, abo sudu dialogue. Tripura borok aswk bukaya. Birodhi no borok kok sana chance dinai. Tipra Motha khai khai keso phasi ridi, nok songwi ridi, rang ta ridi, nok scheme phai khai kas ridi. মানুষ ক্ষমা করবে না। Tini nukha borok YouTube o bui kaisa bodol misil khai thangkani se bike bahini degabona cycle bahini. Bike hima bobo naithok ba khigro kusu kaise. Ha? Khubui na musung kaka tei bike rok khub kaham hai. Khubui thoknai hai. Abo tulai phainai terka. Riphriknai rok khlai riphrikjaknai rok bangmani bagwi BJP janda sini aro kwlangwi bike tai khini ma kha gai. Ebong din phai tongo BJP ni flag twinani bagwi Tripura rajyo borok tongla gai. O din phai tongo. Ar Tipra Mothano oroni MLA ni bumung tamo no joton sibai. Bo swkango bo emni bo Tipra Motha ni chini na Tipra Motha ko. Bono sade Tipra Motha Kalyanpur motor stand o tongwi ta nai di. Uttor Maharanipur o thangwi Tipra Motha koi hinwi swngwi jade. Emon Tipra Motha siniwano bola swkai mwkhang rogo mano nukhna hai se. Mwkhang hai khe ma kiphilak bai. Bo se Tipra Motha rok wngwi tong. Moroni ganda. Vote phuru sini Tipra ni vote nangnai. Vote paikhe Tipra no kok thango hai se. Chwng wansa ni birodhi hai se. Wansa ni chamung phuru sekha. কেউ কে বলতে পারবে? চেপরির বাঙালিদের খাওয়া আমরা ছিনিয়ে নিয়েছি, কেউ বলতে পারবে না। বাগান বাজারের বাঙালি ভাইদের খাওয়া আমরা ছিনিয়ে নিলাম, এটা কেউ বলতে পারবে? কোনোদিন bok sai manla. Karon Tiprarok wansano jaga rwi otithi porayonota se khlaikha, wansano chwng kunodin nirjaton khaimani itihas kwrwi. Kintu Tiprarok tam mankha, Tiprarok kha oro twi kwrwi tabuk. Nogo chakri kwrwi. Emonki chini Tiprarok kuai kai kuai phalmani, taklai kuai porjonto phalmaya hai Tiprarok. Tam khai tong sorkar, tam khai tong Doctor Manik Saha, মানিক বাবু আপনাকে দৃষ্টি আকর্ষণ করে বলছি, ত্রিপুরা রাজ্যে শত শত কৃষকরা areca nut plantation করার পর আজকে বিক্রি করতে পারছে না। লক্ষ লক্ষ টাকা যারা উপার্জন করত, তারা আজকে বিক্রি করতে পারছে না। আপনি ত্রিপুরার মুখ্যমন্ত্রী, আপনি চুপচাপ কেন বসে আছেন? Tini omoni jobab wngwi thangwi. Norok ta uanadi, Tipra Motha Greater Tipraland দাবিতে সমস্ত অংশের মানুষের সমর্থন নিয়ে আমরা মিনিমাম 35টা সিট দখল করে একা সরকার গঠন করব। Ar bini nuklaile sabo samni puisa kaklai. ADC ni puisa kardi. Naiya chini hai. 70 bochor Tiprasarok machaya tongkha hai se. Putri theke gamsa o phaikha chini borok. Gamsa theke sut kudo sopaikha satokjakmani bising tiro. আর আগামী দিন স্বর্গের রাজ্য Greater Tipraland আমরা গঠন করব। Chwngno kebo kasumliya. Bubagra tamo, Bubagra kaisa sao, हमें पैसा नहीं चाहिए, हमें कुर्सी नहीं चाहिए, सिर्फ thansa चाहिए। Tiprasa rok chwng thansa ma tongnai, a kok simi se sao. Kom khe BJP rok boktita rwkha, double engine sorkar. Gari se akhe double engine ma kaya, khikrogo bo engine, bokhorogo bo engine ma kok se dabo, double engine. Chwng bo ADC gari kai pheno bo bokhorogo simi engine, bo single engine. BJP sorkar khe das double engine bo. Abo kom kom da. Bukhuk jodi oro bo tongo, khichlang bo tongo, phaikhe cha khamu ma. No uansuk nai de. Double engine sorkar. Are ang kok khai nwng Rampodu ji, Patal ji, Reboti ji, Jishnu ji, norok kwbangma ji achugwi tongkha. Double engine no sorkar khe ringing Tiprasa wngnai se. Norok Territorial Council tubuna mani. Biko nwng Territorial Council, biko IPFT no kok rwmani High Power Monitoring Committee, Socio Economic Development bangde nai bo. Wngliya ble 4.5 bochor lai thangkha. A proshno rokno chwng tini ma swngnai tabuk. Tabuk de hai de. Nino chekrini petua BJP neta rok phainai. Nono sanai. Vote ditei bo BJP. Kok ma phiyoknai chini Tiprasa rok. Miss call rwkhe se chakri mano kok tongmani. Abo kom kwlai khe thokok phaikha. Ha? Bwsajwk buphano miss call rwi se bupha se joli thuk ang mo cherai tang. Nwng tongma jora rok ba chumi rok tongma jora ba swk mami ni chuak kothok nwng tongma jora ba miss call rwi khe thamchi kawai. BJP khe phai sa miss call ridi chakri tlangni. Kobor lai kha borok harli kuphungwi BJP na thanglai gai khe Bharat Mata ki joy, yang Tipra Mata jao rima kanliya mai ma chaliya. Tipra Mata thwi tongo, Tiprasa rok kok thangkha, Bharat Mata se ma mansi rikra nai pida, thapro bai kha le, khorok se mankha, twisa rangchak, o twisa rangchak, borok rangchak tongsi, ha? Mankha khe o chakri BJP ni, tamkhe kwrwi hai se, tamkhe tamsa, tamkhe sao, abo vision document se. Abo ekta imang nukmani se bung hai khe. Nirbachon ni istehar protishruti bai imang nukma pherlai bo. Sangbadik rok choli jakha bo sangbadik sommelon khainai. Bap re bap, amra naki eto buka paisini. Je sangbadik no class khai thwngno, jonogon no thang class khai thwng. Vision document abo khe imang nukmani se bo, abo mukthang ni kok ya. Batpar inte jaga kwrwi khai khe. Bini bagwi Tiprasa rok jotono prostut ma tongnai BJP ni mo soitan ni jobab rwnani bagwi hai khe. Ar chwng survey khlai paikha, Tripura rajyo takle itihas srishti wngnai, Tipra Motha 35 ta seat dokhol khai minimum Tripura rajyo chwng eka sorkar gothon. Rang khabai ma tongo jotono mas. Sorkar bo chini wngnai, Greater Tipraland bo wngnai, ADC bo chini wngnai, ar chwng sorkar gothon khaimani pore village committee election khai 587 o 587 jagano Tipra Mothani chairman rok rwjaknai. Tamo kirna tong bai. Ar bui oro borok sao, sir chwng khe general no klai thangkha. Oro general, ain pass khai bono bo, sur khoti khoboi, man khlai omo, 2 din bai notice ri sanai, twi sarang chak tak ADC ni hai se, abo chini yaphao se, abo kintu jara parao tangko, u tomsa sikari rokni agent ni tangko bising bising, ang le sorkar ni manthai sokthai manna bagwi takhan BJP khai ma tongo, a borok ni se sabdan tong. Tong bole tangko sorkaro. O Biplab Deb chamang chamang apo transfer certificate twi thang pai ya Delhi o hai se. Tangko oro Biplab chai khlaimani, Biplab aro jul go ma kok muitu tong khna beno. Bwtwi sini aro jul go, jul ses kwrwi khai se. Tar pore bo twi kwbangma borok tiyang no se jengwi chai tong phai se. Tei se tiyang pahori bai se laino ha hu nukjak nang tong phai se. Charan bai aro tong thukang. Aro thangwi chwng kun maya dakhungo. Tiprasa rokno double engine ni sorkar, territorial council to dure thak, chini ADC porjonto rang riya. Chini manthaino chwng manna khai. Choba khlai se chwng chini manthaino adai ma khainai. BJP habwi chwng adai khai manya. CPM habwi, Congress habwi chwng chini manthaino adai khai manya. Choba khlai se chwng chini manthaino ma tukunai dakhungo. Kwbang khe ang kok saliya, bukhuk chong borok nogo thangnai, wak choknai, tok choknai, light le thapa oro. Kintu o light thepamani age age no norok sana tongmani. Tini hor 9ta jora program nai tiyar khe tini. Kintu abo wngliya. Kok kwrwi, tini chini 142 jon voter Tipra Motha phaimani bisingtwi chwng Kalyanpur kendro bwchai sai mano. Agami